While we attempt short attacks at one position, German troops are advancing further to other positions. Many of our troop formations are cut off. Your task? Gather your troops, break through the encirclement and liberate the village to the east. Join up with reinforcements and expel the intruders completely from this sector. Ich dät mal sagen, der Weg führt uns in den Osten. Hat er gemeint. Conquer the town. Pass auf. Ja gut, die da hinten. Aber ich steh schon vor der Haustür. Was sagt der Nevi? Pass auf, da jede Menge Truppen, gell? Oh Gott. Танкисты на связи. Bandito, geh mir hin. К манёвру готов. Ich weiß nicht, kommen die? Wenn die kommen, dann reiß ich einfach die Brück ab. Was hat dem Sternchen? Oh Gott, schon was da los ist. Es wudelt hier. Ein kleines Wudeldrama. Wobei die Herrschaften könnten da unten rundum kommen. Товарищ командир, жду дальнейших. Ja, da bin ich ja. Da drum bin ich nicht. Танкисты на связи. Da hat er natürlich einen Tiger, gell? Ja gut, dann lass den Sniper ein bissel aufräumen. Dem Putzen war seine Leidenschaft. Сапёры ждут приказа. К манёвру готов. Есть атаковать цель. Ich reiß weg. Was sagt er jetzt? Bricht die große Panik aus. Gibt einen Grund dafür. Ich wüsste keinen, gell? Пехота готова, товарищ командир. Пехота готова. К манёвру готов. Der KV-1. Aha. Haben die was für die Ferne? Außer Mörser. Ja gut, der Plan war, dass ich da hinten gar nicht muss. Muss ich in den Osten. К манёвру готов. Экипаж к бою. Ja, ich tu mich sofort um. К манёвру готов. Приказ принял, товарищ командующий. Ja, Panzer einfach zum Führer doch. Танкисты на связи. Есть. Экипаж, к бою! Ey, du geiler Tiger, geh doch. Есть атаковать цель. Auf den hab ich gewart. Есть атаковать цель. Alter, der rutscht ja wieder gut. Alter. Ja, der Besorgung schlimmste wird noch gleich pulverisiert. Вижу цель. Пехота готова, товарищ командир. Так точно. Да, начальник. К манёвру готов. Mit dem Panzerlein. Kimm ich do noch mit? Приказ понял, товарищ командующий. Da muss ich aber flott sein. Weil ich geht immer. Ey, drum is sie. Das bedeutet, meine Truppen sind jetzt abgeschnitten. Hey, entweder raufen mir da durch oder durch die Brück. Oder von da oben. Wobei, da hinten sind die Mörser. Пехота готова. Bertmann, aufpassen. Bombe Bayern. Und auf wieder. Хорошо, начальник. Hinauf im Schweinegalopp. Сапёры ждут приказа, товарищ командующий. Будет как новенький. За Родину! Der droppt gleich mal um, geht. Есть. К манёвру готов. Экипаж, к бою! Ja, passt, bumm, ja, führen Sie auf. Есть атаковать цель. Führen Sie auf, ihr kriegt die volle Breitseite. Alter, der baut sich schon, geht, der ballert doch mit den Granaten. Экипаж, к бою! Voll Panzer 4. Der blöd hat mich so. Вижу цель. Сапёры ждут приказа, товарищ. Танкисты на связи. Вижу цель. Der Bum, der rote Armee, ich würd sagen, wir halten die Stellung. Экипаж, к бою! Экипаж, к бою! Halt die Schnauze, was habt ihr noch? Außer drei Panzer. Приказ понял, товарищ командующий. Сапёры ждут приказа, товарищ командующий. Oh, Scheiße, schön. Hinten Artillerie. Сапёры ждут приказа. К манёвру готов. Экипаж, к бою! Ey, der ballert durch. Das is Wahnsinns. Jetzt sieht das aus. Wie so freiwillig. Пехота готова. Für unser Vaterland. Ja, die Tankgunner. Экипаж, к бою! Пехота готова. Бегом. К манёвру готов! Пехота готова, товарищ командующий. Так точно. Da hinten hausen se noch, gell? Im Wald. К манёвру готов! Сапёры ждут приказа. К манёвру готов! Ja gut, der flickt mir jetzt erstmal meine Panzer zusammen. Und dann mach ich aus unten rundum. Das is, mein ich, der bessere Plan. Пехота готова. Есть! Die Anti-Tank-Gunner. Mit drei Mann gegen den Tiger. Танкисты на связи. Сапёры ждут приказа, товарищ командующий. Вижу цель. Ага. Bei der Reparatur, was machen wir da? Da geht nicht vorwärts. Wer ballert? К манёвру готов. Сапёры ждут приказа. Будет как новенький. Und ein Sniper. Den mach ich da unten. Du, geh, Bruder. Da unten rundum. Пехота готова, товарищ командующий. Пехота готова, товарищ командующий. Pass auf, Offiziere, Maschinengunner. Совершенно точно, товарищ командир. Drei da unten. Denn die werden dann die Flieger besetzen. Das war der Plan. Сапёры ждут приказа. К манёвру готов. Пехота готова, товарищ командующий. Танкисты на связи. Сапёры ждут приказа, товарищ командующий. Ja, Kumpel, warte mal. Будет как новенький. Der baut ja komplett neue Panzer. Der will zusammenreißen. Пехота готова. Сапёры ждут приказа, товарищ командующий. Oh, Tiger, du reißt zusammen, gell? Будет как новенький. Der wollt mir nicht draufbrennen. Будет как новенький. Siehst du das? Der ist ein bisschen nervös. Пехота готова, товарищ командующий. Бегом. Er gibt Dummi, Быстрее! Хьо шесы. Сапёры ждут приказа. Хье бланкин рудни йаф. Ага. К манёвру готов. Поехали. Битти Stimmung до румат. Im Moment noch entspannt, gell? К манёвру готов. Поехали! Awwer wart emal. Driff i den vun do rum? Wenn er do schun so bleed umischaut, dann muss i mei Ladung umischießen. Экипаж, к бою! Танкисты на связи! Emal, bleib do. Ja, wo denn hier? Экипаж, к бою! Есть атаковать цель! Mehr Granate, für was denn? Сапёры ждут приказа. Ja, wer bastelt immer noch an dem Panzer rum? Ein Bastelsüchtiger. Awwer i dät mol sagen, die Kett is fort, oder? Derweil kann i richten. Танкисты на связи. Сапёры ждут приказа, товарищ. Сейчас. К манёвру готов. Приказ понял. Сапёры ждут приказа, товарищ командир. Экипаж, к бою! К манёвру готов. Сапёры ждут приказа. Ja, der bastelt immer noch, du dumme Sau, geh weg. Пехота готова. Der bastelt den ganzen Tag. К манёвру готов. Так точно. Ja, der Tigerlein fahrt auch wieder. Zu meiner Freude. К манёвру готов. Aber Tiger, deine Zeiten sind vorbei. Jetzt kommt der T34. Есть атаковать цель. Вижу цель. Приказ понял. Пехота готова, товарищ командующий. Так точно. Ja gut, meine Panzer sollte ich wieder schicken. Die pulverisieren die. Aber Mister Antitank. Haus is Haus do noch einer. Пленных не брать! Быстрее! Пехота готова, товарищ командующий. Ja, die dumme Sau schun. Пехота готова, товарищ командующий. Der juckt mich. Пехота готова, товарищ командующий. Мужики, быстрее! К манёвру готов. Oh Gott. Komm, eine Krise. Überall hausen, gell? Diese Ratten. 501, Abriss. Экипаж, к бою! Танкисты, на связь! Я понял. 520, wo bist du? Aber die fillt garn. Die muss ich jetzt fillen, bevor ich herfall.